Малтанах ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирки. Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех ҫӗршывӑн тӗп уявне Ҫӗнтерӳ кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Республикӑра ӑна халалласа 1900 ытла ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсене 500 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Тӗп пулӑмсем ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкарта иртрӗҫ. Уявӑн чи пӗлтерӗшлӗ саманчӗсем пирки хамӑрӑн сюжетра. Уяв йӑлана кӗнӗ йӗркепе сӳнми ҫулӑм умне чечек хунипе пуҫланчӗ. Унтан Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗрлӗ район-хуларан пухӑннӑ пин-пин ҫын Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнчӗ. Наци библиотеки умӗнчи сквера нумайӑшӗ ҫемйипе, ҫывӑх тӑванӗсемпе килнӗ. Кашнийӗн уйрӑм паттӑрлӑх историйӗ. Аттен пиччӗшӗ сӑн ӳкерчӗкӗпе килтӗмӗр. Вӑл Кутемер ялӗнче, Куславкка районӗнче Кутемер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 18 ҫул тултарсассӑнах вӑрҫа кайнӑ. Асанне мӗн виличчен вӑл хыпарсӑр ҫухалнипе тен киле таврӑнать тесе шанса пурӑнчӗ. Халӗ шыравҫӑсем нумай тупаҫҫӗ паллӑ мар вил тӑприсене. Тен, эпир кӗтсе илӗпӗр ун тӑприне кайса курма пултарӑпӑр. Эпӗ паян хамӑн кукамайпа кукаҫин сӑн ӳкерчӗкӗсене илсе килтӗм. Манӑн кукамай Ольга Егоровна Маркина ҫӗршывӑн тӗп хулине Мускава хӳтӗленӗ. Мускава ҫине вӗҫсе килекен самолетсене, координачӗсене уйӑрса илсе зенитчиксене парса тӑнӑ. Кукаҫи вара Лаврентий Николаевич Атӑл ҫинче тӑнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илсе таврӑннӑ вӑрҫӑран. Пирӗнпе нумай ҫул пурӑнчӗҫ. Чӑнах та, вилӗмсӗр полк ку тӗнчерен куҫнисене те сыввисемпе танах пӗр стройра пӗрлештерет. Пире ҫутӑ пуласлӑх парнеленӗ ветерансен паттӑрлӑхӗпе чӑннипех мухтанмалла. Манӑн аннен аслӑ пиччӗшӗ, манӑн кукка Моисеев Моисей Васильевич вӑрҫӑ пӗрремӗш кунӗнче тухса кайнӑ вӑрҫа. Курск хулинче пуҫне хунӑ. Эпӗ паян ҫак пысӑк уява хамӑн асаттен сӑн ӳкерчӗкӗпе тухнӑ Павлов Яков Дмитриевич. Вӑл Муркар ялӗнче Куславкка районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансанах тухса кайнӑ вӑл 41 ҫулрах вӑрҫӑна. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ Горьковский облаҫра зенитчик пулнӑ, Атӑл ҫинче тӑнӑ, Атӑла хӳтӗленӗ. 45-мӗш ҫулчченех, вӑрҫӑ пӗтичченех вӑл хӳтӗленӗ Тӑван ҫӗршыва. Манӑн атте Елчӗк тӑрӑхӗнче, Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Егоров Петр Данилович пирӗнпе пӗрле утать. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ хыҫҫӑн асаттен вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫне хунӑ хучӗ таврӑнсан килсен ҫав кун манӑн аттене Егоров Петр Даниловича вӑрҫӑна илсе тухса кайнӑ. Вӑл Курский тукара ҫирӗппӗн вӑйлӑ ҫапӑҫнӑ. Унӑн орденсемпе медальсем нумайӑн. Эпир хамӑр атте-аннепе питӗ мухтанатпӑр. Пирӗн атте ҫав пек паттӑррӑн ҫапӑҫнишӗн эпир ҫакӑ ҫутӑ тӳпе айӗнче мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. Чыс та мухтав манӑн аттене и тата паянхи кун ҫак полкра утакан бессмертный полк салтакӗсене. Тавтапуҫ сире, пирӗн тӑванӑмӑрсем, пуҫ хурса пире ҫутӑ кун кӑтартнӑшӑн мухтав Турра. Саккӑрмӗш хут иртекен Вилӗмсӗр полк акци кашни этем чунне хумхантаракан вӑй пулса тӑчӗ. Унӑн географийӗ тӗлӗнмелле хӑватпа сарӑлса чылай ҫӗршыв халӑхне пӗрлештерет. Миллионшар ҫын вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса вӗҫӗ-хӗррисӗр тинӗс хумӗ евӗр стройра утаҫҫӗ. Шупашкарти кӑҫалхи акцие кӑна 30 ытла пин ҫын хутшӑнчӗ. Паянхи кун нимле ҫын та лавина лӑпланса лараймасть ҫакӑн пек акцине хутшӑнмасӑр. Пурне те вӑй-хӑват сунатпӑр, телей сунатпӑр, конечно, праздник ячӗпе пурне те саламлатпӑр. Ҫакӑн пек акцисем малашне те вӑйланса пыччӑр. Вилӗмсӗр полк хулан тӗп урамӗпе утса анса Хӗрлӗ тӳремре Аслӑ Ҫӗнтерӳ парачӗпе пӗрлешрӗ. Ун умӗн кунта хӑватлӑ ҫар техникин парачӗ вӗҫленчӗ. Куракансем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи машинсемпе, ҫар хатӗрӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Хальхи ҫар техники те Раҫҫей халӑхне нихҫан никам ҫӗнтерме пултарайманнине ҫирӗплетет. Парад лайӑх иртрӗ. Кӑмӑлра тав тӑватӑп пире хисеплесе чӗннишӗн. Парада пире хисеплесе чӗннишӗн тав тӑватӑп. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Ҫӗр ытла пин салтак таврӑнман. Сывӑ килме пултарнисенчен паян республикӑра 500 ытла ветеран пурӑнать. Вӗсем пур чух Ҫӗнтерӳ уявӗсем яланах илемлӗ иртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Леонид Петров, Владимир Гаврилов, Вячеслав Хомич, Семен Антонов.